Yɛlimaŋli ŋuna n kuli sola kpe ka o kana ti ya maa ni m baaba n-tim o shɛli polo ni o chaŋ ka kana ka bɛ chaŋ ti chandi maa kaman na gooi hali je ka kooni o bi kpuɣi di zuɣu yi n-kandi kanna maa. Ka nasara ka o ku bi mi o ni chaŋ shɛm. Ii, dama o yɛlimaŋli. Dama maa yi ku yɛn bo o ti bia yili ŋɔ ka n nyari o ka o baaba mi tim o kamani yɛn ŋɔ a sani ka o kana ti kpala. O yuui ka bi kana chaŋ o gba yɛn m baaba timsim maa ka o na ti. O ku yila samban polo na ni o ba piri n-yɛli ni o kana ti deei binsuhigu ka yɛli ma ni n chɛ ka o chaŋ ti deei suuna ka bɛ ti ma hal ni n suŋ o ka a chɛ o na bi kana ka o mi gba ku kana ti ku taai bahi n suhu yayayayayaha di bi naara ni n kamina bɔra ka o yɛn ŋɔ o kpani la a sani. Kɔɔli ŋɔ nya di o yi kuli yiŋa ni ti ni o baaba buri o mi na bi kuna ni o kuna ni o baaba buri o ka paɣa di viɛla. Sarah. A kana ti yɛn na a zo bi kana. O bi kana o. N zuɣu mi bini maa di niŋ ma lahiʒibisi pam. Dama n kuli ʒila dundɔŋ ni ka o ka ti yɛli ni o ba n-tim o. Di mi di chanila shɛli polo ni chɛ ka o chaŋ ka kana. Kaman gohim n mi koliri o bi kpuɣiri. Ah. Hali man yim na chani bɛ yiŋ gba ka tim ma ni soli ka bɛ gba kana ti bɔhiri ma o. Kaman yɛli ya o ni be a sani, hali bɛ tooi chɛ ka manim baŋ gba, ya ni kana ka bɔhi. Hali gba ti yɛn daa bi nya o maa, di niŋ ma lahiʒibisi pam. Ah, man ŋuna dee bo dali maa ni ka n daa go. Lala gɔrim maa di kuli dee n kuli gɔri li mi noli ni. So dali maa ni ka n daa dee n daa chaŋla chandi maa. Ka a mi ti yaa kana ti yɛri ni a zo bi kana a ni yaa biriŋ la mali maa. Bini maa di niŋ lahiʒibu. Because Kaman o manim ni kana shɛm nti bɔhi maa, Bɛ taami. di chɛ ka dabiɛm gbaai ma pam. Dama bɛ kul kpɛmina ni yaa. Di zuɣu m bi tooi yɛli ba gba ni kpe ka n kana, ka yi bɛ nyaaŋa ka na kpe ka n kana. A mi gba ni yɛli ni a bi nya o maa, o lahiʒibisi m-bala. A yɛtɔɣa ŋɔ maa n ni mi la kaman ŋɔ tɛma tɛma bee kaman a ti buɣisi ka o yiŋnim maa kana ni pressure shɛli maa. So a zo yɛtɔɣa maa nimmɔhi yɛtɔɣa. Ka bɛ mi o ni be shɛli n-zuŋ ŋun o lahibali. N lan ŋun kpuɣi o maŋ ka o kana ti nya m ba Saja bee ka o zaŋ o zaŋ tahi nayili ti nya o. Hey, naani moli m ba Saja bipuɣimbila n-yi zuɣu dabisi muna ayi m-bala ka ti bi mi o ni be shɛli. Di zuɣu ŋun wum o lahibali ŋun kpuɣi o maŋ ka o kana ti nya m ba Saja bee ka o zaŋ o tahi nayili. M ba Saja dabba bipuɣimbila sani n-yi. Nemo. N suhiri ka lala gba ku bi wum nasara damli. Nasara. Feela ti biɛli ti zoma. Zuŋɔ bakɔi ka di ku chani maa ka ti booi hali booi ji. N zo ti bi lahi mi ti ni yɛn booi kpa shɛli polo. Ka ti gari ti ka nya a ʒiya maa ka ti yi chɛ ka ti bɔhiri n-tooi niŋ ka a wum o damli. Wula ka yi lee yino ka ti bɔri ma lala bɔhigu maa? A wumya di bi niŋ a nyaɣa. Wula ka yi lee yino ka ti bɔhiri ma o yɛla maa? Ti bi ku nyɛla a ni ʒiya ka ti mi a maa ka ti yi chɛ ka ti bɔhi nya di n-tooi niŋ ka a wum o damli luɣ shɛli polo. Yi mi maa, shee yɛn ka paagi ka ti bɔhiri ma maa. Ti ni ku be area ŋɔ yi na mi nyaɣi n-kpe yɛla ni. Ma di na bi saɣi ni a ti ti shee je tali bee yɛltɔɣa bee ba. Ti kamani ti bɔhi a o ya di niŋ ka a bi mi o yɛltɔɣa di ku a ku yɛn yɛli. A ka soli a ni bɔhiri ma shɛm maa ka yi niŋ ka a ti kpe n-yɛla ni. Ni na chaŋ ti ŋmaai bɛt ni n di laɣ kara ka a sina na saɣim m bɛt ka na fɔn ʒiya ka yi ka a ti zaŋdi ŋun yɛltɔɣa m-mali na ti m bɔhiri ma. Din din a ni yɛli shɛli shɛm maa di bi tu ni a di yɛli lala. Ti ni bɔhi ka a bi mi o shɛm maa nyin ku yɛn yɛli ti mi ka ti ŋmaligi amaa. Di chɛ ka so yiɣisi, di chɛ ka so yiɣisi bahi zuɣu. Abba, a zaŋdila suhu. Ti chaŋ. A daadam kpee m-bala. Ti chaŋ. O doon duu. Yi ni chani dabba duri nti dooni maa, di lan vihi sambani ni m-bo o shee vihiya dabba duri. Ka taali ka ti bɔhi maa, ti bɔri o shee, o zaŋ o bakɔi m-bala O doon duu, yi o doon duu. Man mini ku ʒi kpe ŋɔ ka yi garita. Naawuni yi nyari ma. Zuŋɔ ka yɛn zuŋsa o ni kani maa ka yɛn yi pɛ kpɛ n yɛla ni na mini boli yino ka yi kana biɛɣu kam man shishee ŋɔ yi mini laa nasara maa ka yi ku paligi soli ŋɔ n garita n gariti kpɛ ŋɔ saha shɛli kam ka n ku ʒi kpɛ ŋɔ yi na ʒi n garita ka yi suhu ku taya ni yi lihi nya na yi nya ninsal lee kpɛ ŋɔ bee ti kpurigu n ʒiya ŋɔ saha shɛli kam ka yi garita ni yi nyari maŋa Ma ti mi mini a bi zabira. Man bɔhila n bɔhila n bɔhi yi nyɛri maŋ zaɣ yinga bi kpɛri duu ka yirina. Yi to zaŋ ma yi yaɣala yam shɛjɛnima zuŋɔ ki peen nasara yɛn barigi ka yi ba nyɛ ni shi kpɛŋɔ bɛ N bɔni so yi nyɛ kpɛn yɛla ni gba ni chɛhi bɔmbu shee. Wasila, ka di be wula? Ka yaɣa yi yina la? Na bi wum o dama hali ti ni kani maa ti yɛli ti ni yuli kpani a yiŋ polo n nyɛ nyaa gba zaa kuli ni wum o yɛltɔɣa a yiŋ polo ka ti di kanna ka ti tuhi a soli kpɛma. N kul suhirila Naawuni biɛlabiɛla ka Naawuni lee yi o polo ti ti, ka chɛ di ni niŋ lala hal ni zuŋɔ, o ni ku yi hal ni zuŋɔ. Ma na ʒi n-ku chana nti wum ka shɛba ʒiya gbubi fiila, a mi ti nya nasara luɣ shɛli polo ŋɔ. Ma na ʒi n-ku chana nti wum ka niriba ku diri di fiila, ti nya o yaakaza bee o be yaakaza. Nasara bini maa di gbaai ma dabiɛm pam. Nyama, hali biɛɣu ni ʒini leegi ma biɛɣu ni ma jɛni n kpɛ dundɔŋ maa ni ti nyam o ni niŋdi nambo shɛli di mi zaa baaba ti doli n bɛ suhu yini o zaŋla di galimi n doli ti niriba ayi ŋɔ ni ti mi nasara ni bɛ luɣu shɛli polo ti mi gba bi mi o shee. Man jɛni man yina chana ka nya o gba man yi nya o bi mi ni niŋdi m maŋ shɛm. Di zaa maa Naawuni yiko n-ku bala maa. Ti ku yɛn suhirila biɛla ka Naawuni lee yi o polo ti ti. Ti din ni ku nyɛ shɛli. Chaŋ maa ni n ku kuhira m baaba ni kpɛna yɛm ni ti niŋ ŋɔ ka a yi ka o chaŋ maa nimaani ti mi ku bi wum binyɛra ni bi kaman so wum o damli bee bɛ nya o dinni polo. Ankara ŋun ku tooi chaŋ la, hal o ku yɛn chaŋ ka bi yɛla bee ka bi yɛl o zonima maa, amaa m ma ŋuna o naan kuli ni sɔɣi yɛl o, a mi yɛn chaŋla yaaka zaa. Ti daal o namba di bi chana. N ti bi mi tin gbaari Wasila din ku nyɛla adua di zuɣu a gba zaa lammi yiŋ polo ka lee suhimi sɔŋ mi. Amin. Kadaba. Now these days my my plan on my young. Ana nyɛla. Ka nyɛ sashi ka nyɛ bi bɔri ni a ti ʒii ŋɔ maa ni a ku bɔri suhupiɛlli tiriti sashi ka a ku tahila yɛltɔɣa taɣi malisi maa wula. So yi o yiri mi, so puɣisirila o kpee ka o be tiŋa. Nya bɔ chɛ ka a yɛla. Ya. Sola ya. Man sa ku ʒiya sambani. Naawuni zuɣu ka bihi la ka bi nya bi sa ku dula tabi napɔŋ kpahi n kana n ti puhi ma ai n na naa n ti puhi ma ka n saɣi ka bi naan yi di bɛ ka bia maa ni baɣa maa ka ban dii ka ti bɔhi ni maa bi mi o shee n sa ku ʒiya tiŋa ka tuui n suhu sa ku yiɣisi Ni maa zuɣu ka n sa bɔ ma ni sa n buba n gba Naawuni sa ku yuba. An ku kpuɣi yɛltɔɣa maa ti Naawuni suɣiri Naawuni ka n ʒiya maa n yi kuli lihiri a yɛla biɛri maa saha shɛli kam. Kaman nyini ninsala di tum ni a gba yiɣisina ka mi a zaashee ni nyɛ luɣ shɛli. Lala bia maa ninsal boli ku nya o boli ku wuhi ni kaman daadam n-nyɛ o ka yi chaŋ yi kpiri o zuɣu. Kaman ma ni ʒiya ŋɔ a di yɛn be kam maa bee a suhu di yɛn zabi kaman n suhu ni zabi shɛm. A naan ku saɣi ni a biri tuha shɛli puhi a gba a naan ku saɣi. Man ni lihiri kaman man ni chani ŋɔ maa man ni yɛn bo paɣa bee man paɣa ni yɛn nyɛ so man kpuɣiri o nti chani kaman dee ba wumiya paɣa ŋɔ kpee. Kaman man ni ʒiya ŋɔ man bi lihiri yaɣi man ni ku lihiri tiŋgbani maa man na ku nya man na ku nya m ma bia ni nyɛ so ka o ko ŋ-ŋmani ma di ko ŋɔ zaɣila paɣa maa ka o shiri ku zani n-zani paɣa zaani. Yi lihiri a yɛla biɛri man pam. Ai, wula ka a ku niŋ hal ka ba monim zaa ka bɛ ti nya a, bɛ ti nyari a kpiɔŋsi m-bɔhir a yɛtɔɣa ŋɔ? Zanimi, yi niriba ayi ŋɔ a ni yuuni ya m-bi understand. A nya Naawuni ni be shɛm maa, Naawuni nam a daliri sɔŋ tiŋa ka a yuuni zuɣusaa a yɛn dila wahala. Yi ni gbubi hankali shɛŋa yi hankali puuni ŋɔ maa, paɣa gba yɛn gbubila zaɣ yini kam ni nyɛ paɣa. Di gabiti. Nyini, sokam soya nyini a nina ku mɔhi ka a luhila loori. A ni ʒiya ŋmari ʒi shɛŋa maa, bimpɔŋ kam yiŋɔ nyini n-gari li. Ka din lee nyɛ paɣa maa zuɣu ka a ni deei bee a suhu m-bi gbaag o fiila ka a ʒiya diri maa, man bi baŋ yɛtɔɣa maa soli. N kanna yɛtɔɣa ku tooi chaŋ o ka n ka yɛtɔɣa shɛli. Ka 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 yɛtɔɣa o yɛtɔɣa. Zani ka n kana a ni lee yɛtɔɣa shɛŋa jɛriŋga to jɛriŋga n lee yɛli ma ŋɔ maa a ni yɛli ma ni di binpɔŋ kan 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 bi gali ŋɔ maa ka n zaŋ n kpuɣi maŋ maa n kpuɣi maŋa. Ka nyɛ Man yɛli man yɛli bɛri o bi bɔhi o la yɛla de bia maa yɛla ka a niŋ wula ka a tuuri lura bɛ o. A ka wula ka n Ma daa wuni bia maa bi simsa n bala. ka ka wula. Man yɛla bɛri ko man ŋuna man ku man man kasi daadam nyɛ man. Ni ka yɛn kpɛ luɣushɛli ka kpɛ kasi shee. Naawuni bɔhi. Ka bɔha. Dama. Nyama ti ti ku ʒin ʒii ŋɔ a bi bɔri a bi bɔri ʒii maa zaɣ viɛlli. Naawuni bɔhi bee Naawuni bɔhi. Man bɔri ka yɛltɔɣa kam. Mama Naawuni bɔhi bee Naawuni bɔhi ti bɔhi ma. Man bɔri ka a yɛ yɛltɔɣa. Ma kaman yɛla maa ma nyama a yɛn niŋ binyɛr shɛli man bi deeri li o di yaa ku nyɛla man yɛn kulimi di mi pa n kuni maa mi di bi kpe. Wumma. Ka a ŋmɛri maa. Wummiya. Ma jaɣalim ka a yɛli ma. Wumma. Wula. Man mi ya biɛn yu pam so ki ni ŋma shiri ka ni mani. A mi a gba ni yɛltɔɣa shɛli maa bee? Ɛhɛn, kamani man ni ʒiya ŋɔ, man yɛn pirim maŋ luɣ shɛli polo ka yɛn pirili ka yi ni bini ŋɔ tooni. Ɛɛ, a do chɛ ti zaa miya ti zaa ku miya paɣa. Ti zaa miya tab guna o, ti zaa ku miya tab ka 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 ʒini kpɛma. Ka ʒini kpɛma. Zaa miya Yo a lahi bi yɛltɔɣa shɛŋa yɛri ŋɔ nyama a na mini yɛli saba. A na mini yɛli saba. A na mini yɛli saba. Ti yɛla ti bɔla a yuli. Tinim niriba ayi ŋɔ n-gbubi ti yɛltɔɣa ti A bɔla na a mini ku yuli. yɛli saba. Ka wa ka a mini niriba ko n-ʒiya saha shɛli kam yɛn bɔrila a yɛn ni ŋmaala aayanima. Chama. Ma sokam zaa ni o teei. Sokam zaa ni o teei. Ŋuni nyin lee yɛli binkɔbigu sokam zaa ni o teei. Okay, to na jɛriga ya do taɣa gba taɣam biɛhigu ka biɛhigu n bala. Sokam zaa ni o teei maa a ni saɣi laɣa bua. Bua. A ni saɣi dɔni bua. Bua. Eh. O do o do a no ko do yɛli bee ka o pili o pili. Yini santam. Ai. Sai. Chelo. Chelo ko. Ban cho wula la ki. To eh mamu. Eh ya alaafee ka n bola ka bi chɛ ko ka boli bihi maa pahi a zuɣu ka sokam zaa laɣim kpɛ ŋɔ. To eh Di daa niŋ maa daa mi ka n miri yili shɛli din be zuɣusaa ŋɔ maa. To saha yi mi bi be sukuu maa. To n kani maa ka n bɔri ni n zaŋ o chaŋ ka o ti nya yili maa ni zali luɣ shɛli polo. Because biɛhigu ŋuna pumpɔŋ ŋuna ti paɣa Naawuni arizichi maa ni paai kpɛri di shɛm maa. Di tuni kaman ŋuna n-chɛ ka o chaŋ silimiintiŋ. Ka di nya because di niŋ ka o yɛn chaŋ silimiintiŋ di tu ni o mi o gba falila zalibu shɛli polo bee ka lahi miri. Di saha saha shɛli kam o be silimiintiŋ maa o gba ni ku be di zuɣu ka o tɛhiri mi di pahirila ka ti maani yili maa. O zuɣu ka n bɔri ni yaali. Ba din n beni yaha ka di lee yɛla dali maa ni ka n daa chaŋ ka bɛ sali luɣ shɛli ti ma yɛrila 300 million. To bɛ daa ku n-deei laɣ shɛli zuɣusaa n yɛli ka o zaŋ ti ma ka zaŋ pahi di zuɣu n saɣi niŋ lala papers maa chaŋ haji. Baraka matachi. Suhupiɛlli maa yaɣiya. Ma gba America salima nyini o. Bɛ kuna yaŋɔ na bɛ ku wum n dama. Bɛ wum. Maa mi ku chaŋ. Waa nyɛla gungɔna bɛna. Yini. Yɛn nyindira nyina wuhiri niriba. Waa ku chibila yi kpahi kpaga di di nyɛŋɔ muna. Nyini. Bia ŋɔ ninsal ni chɛla a yɛla taa. Ma dantali maa daa bali maa ka n chaŋ n yi kpɛrila n sani yɛrila Afa Idrisu. Na o pa ku tooi kooni ni o ti tuma ni ka n nyɛ hihihi ba ka nyɛ ka o mali wɔri ma ka n nyɛ oi Ka ka sa daa yi nyɛ ni ŋɔ. Yɛlɛ chɔba bi diri fila ni ʒim bɛni. Ka nyin chɛ nyɛ ŋɔ ŋuna. N jɛn tahiri bia maa zuɣu shɛm. A baagi o yɛri shɛm maa saa mi bɛni O o o niŋla nyin tira n shee ŋɔ ya shi o ni tahi shɛli polo maa. Nyini a biɛla m-bala tim o jilima. Ka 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 ŋɔ ŋɔ ŋɔ. N jɛla n jɛni o yɛla tɔɣa ka a chɛ so n bi bɔri binshɛɣu din damdi. Alhaji saɣisimla bia ŋɔ. Maa ni ku chaɣ bia maa So bɛ din shɛm. ku bɛni yɛ ni chɛ ka a chaŋ silimiintiŋ maa din ka n tɛha ka a ma gba chaŋ haji. M bo ŋuna m bi bɔri o chaŋ luɣ shɛli polo n ku bɔri ni tabichɛri kam ŋɔ ku be din lɔɣu maa. N ba ni ku kpaŋ ni maa chaŋ ka chaŋ ka o o jɛn yayi o ku bɔla ŋun bɔŋɔ maa yayi a di Dama a mali yɛli, a mali yɛli. Bari saɣaya o bɔri a yɛli o bɔri a o yɛli. jɛn yayi man ku kpaŋ na Di saɣaya, di ka saɣaya, di chaŋ maa di di jɛya. O ni maa daa ʒi. Amaa. Di saɣaya di saɣaya. Ka ka a di ya gbana. Ka a ku yɛli ka a ba tiri kpɔri yuma di bi Di saɣaya nyɛ di fuuya. Saɣaya so a wum a wum yɛla yɛltɔɣa shɛli N ba n wum. Ɛhɛn di zuɣu kpɛm ti mali shili n safi na ka ti chaŋ ka ti chɛ ka a niŋ li maa ni shɛli. N ba. Yisima saha ka. Alhaji Gafara. Alhaji. Ni kpɛna n bɔrim ka kpɛna. Alaafee. Alhaji bɔni mɔ. N paɣa yima isi isima n paɣa isi isima amana kana. O jɛn yɛli o ni ku doli o yɛn Paɣa sɔglo paɣa yisima isi ka n na nyɛla saha paɣa. Yima n paɣa. Zaŋ chaŋ zaŋ chaŋ. Hello. Hello. Paɣa suɣuli. Hey Alhaji, chɛ kool maa. Kana kana. Yaa paɣa suɣuli maa mi biɛɣu ni ku neei pumpɔŋ ni bi lan chani tuma ni. Biɛɣu kam ni ku kpɛra ŋun bo kana o suuna amiliya ka o yɛn niŋ boni boni maa di zuɣu ku paɣa suɣuli a mi bo di tooi ba ni kpuɣila ka a kpɛna. Na n baba. Na. Na. Ka yɛn bɛ wula. Na. Na. N baba laafee ka a kpɛna maa. Alhaji, a ni kana kani shɛli ŋɔ ka alaafee kanna ka n kana ŋɔ. Ka alaafee kanna. Ka alaafee kanna ka n kana ŋɔ. Ka di nyɛla wula. Ka a paɣaba ni a bihi ka bini n yiri ŋɔ. Ɛɛ n paɣa mini n bihi n bala. A paɣa ni a bihi n yiri ŋɔ. Ɛɛ. Ka a chɛ ka so ba ni o ma ka kuhi hali n kɔŋ gom. Ka yawnim yirigi n-ginda m-bɔr o, ka bɛ zaa kɔŋ gom. Di viɛla. Nyini Alhaji. Mani Alhaji ŋun. Ɛɛ, Alhaji, nasara o ba ni o ma, bɛ kɔŋla gom. Ka ya ŋɔ zaa ka bɛ kɔŋ gom. Ka di nyɛla boli tahili. A tɛri ni. Mani ŋun ʒiya ŋɔ. Nyini Alhaji. Din ŋuna ka Alhaji shɔɣu mini a m-bala. Alhaji, teema. Ahi, din ŋuna ka mani m-bala. Ka mani Alhaji Abu Kari ŋɔ m-bala. Din ŋuna Alhaji maa labi ŋɔ shee, ayi, ka mani m-bala. Alhaji. A mi ni ya ŋɔ gumbandili nyama ka gun sarigu. Alahizi ka ya ŋɔ ka m bi mi o yuli. M mi la amaa dimbo maa ŋuna, aai, ka a ni yɛri so maa m-bala. Man bi chɛ ka so so min o paɣa mini o bihi ka bɛ kɔŋ gum, aai, m bi niŋ lala. Alahizi, Nasara maa. Ŋuni n-nyɛ nasara? Alahizi, ŋun su ka daa darigi vuɣili. Kula mani ŋɔ ka n darigi vuɣisi o suhi. Ayi ka mani bala. Alahizi, a nya yɛlimaŋli, yɛlimaŋli ti kuli be biɛhigu puuni, di kuli nɛmi kaman furila ŋɔ ni ne shɛm. Ka n gba mi laa, n gba mi laa, ma ka bia n-nyɛ ma. Amaa yɛtɔɣ shɛli a ni mali tiri ma ŋɔ ŋuna, aai, di bi ŋmani ma, ka n tuma m-bala. A nya binshɛɣu shɛli din niŋ maa, a ni daa zaŋ a nachimba maa n-laɣim ba kana ka bɛ ti gbaai bia maa ku bia maa n-yih o suɣu maa shɛm maa n nini palisi ni. Bɛ tɛhi ni. A zuɣu ka n kani ka liɣiri ka n bɔra ni kuli bɔri shɛli zaa n bɔri ni a chaŋ ti yɛlila bia maa ba ni o ma ni nyini alaʒiɛɣu kari nyini n kubi bia maa yɛltɔɣa maa din ni kuli bɔri li shɛm m-bala ka liɣiri ka n bɔra. M ba Sanacha a yɛla binshɛɣu a nya dunia ŋɔ maa liɣiri ni tooi niŋ kam a nasara ya ŋɔ so n-di yɛn suhimi ka ku nya liɣiri ŋɔ maa. Ka a gba ku deei dimbɔŋɔ maa niŋ wula? Ɛɛh zani ŋuna a ni zaŋ ku a bukaata ka yuli a yɛltɔɣa maa yɛla ka di ku nyɛ a shiri zani chaŋ ni a suhu. Ɛɛh n suhu deei maa. Alhaji. Deei maa a. M bi bɔri maa. Ŋɔ ŋuna n na pahi din gari la. Alhaji, man nyɛla yi ka liɣiri ka m bɔra. Ka liɣiri ka m bɔri ka kana maa. A nya ni yɛla yɛtɔɣa shɛli ŋɔ, di zaŋ liɣiri ni a doli ma, ti ni bi bɔri liɣiri yɛtɔɣa ni ʒe ŋɔ. M malila malibu, amaa n dihiri ba mi, ka liɣiri ka m bɔra. Man ni kul bɔri shɛm nyɛla, m bɔri ni a chɛ ka bia maa ba ni o ma, ka bɛ baŋ ni nyini n-tumla a tuuni maa ka bɛ suhu maagi. Lala ka m bɔra, ka chɛ ni kana ti yɛla yɛtɔɣa shɛli ŋɔ, a ka liɣiri ka m bɔra. Tɔ a mi bi wum ni yɛla yɛtɔɣa shɛli ŋɔ, n ti a la dabisa. Dabisa maa ni di kana ka a bi niŋ binshɛɣu. Pɔi fa chɛ ka sokam ya ŋɔ zaa ka. Naawuni zuɣu problem ni ka ti ku be ka n ʒiya ŋɔ. Ninmɔhi yɛtɔɣa ka n yɛri maa o. Bɔ chɛ ka alahiʒi ban ti ti nya problem, Naawuni maŋmaŋ nya problem maa. Ha! Bɔ yɛtɔɣa ka o gɔŋ ka a ti gɔŋ alahiʒi a yɛri ti ti ni ku kana ŋɔ a bɔ zuŋɔ a ti ku ʒe o ka voice ko yɛn ti chaŋ ti boli Naawuni ka a be ti ni yɛn chaŋ ŋɔ ti boli o. Sasko. Yeah, boss. Tanda ni yɛri ya yɛtɔɣa shɛli maa, ninmɔhi zaa ka n yɛri ya maa o. Naawuni zuɣu ni daa chɛ ka ti chaŋ ti tum tuun shɛli la. Naawuni zuɣu n-nyɛ ti. Asibaasi ŋɔ ka n kul ʒiya, afa so booni ni Parishɛna bee Parishɛna ka o kana ti yɛli ma ni Naawuni ti ni daa niŋ binshɛɣu maa ni o daa nya ti ni o nini bansi ni, ka bɛ mi ni yɛn niŋ shɛm. Halli ka di ti paai ka ŋmaagi laɣiri ŋar o noli ka o yɛli, Aai, ni ŋun bi diri ɛɛ. Ka ŋmaai laɣ kara n-ku tooi li ŋar o noli Naawuni zuɣu ka o yɛli o bini. Ka m boli ya na ni n ti bɔhi ya. Pumpɔŋ yɛtɔɣ shɛli din paai ti ŋɔ maa, wula ka ti yɛn niŋ? A larimi? Alhaji, binshɛɣu kam ni nyɛ dooshee, biɛri m-mali ma ka n lari maa, m poni Naawuni, yi ŋma je shɛli. Boss! O yɛri pa shɛli a suma m-bɔŋɔ. A bo.